Ааспыт сылтан байыаннай эпэрээссийэҕэ кытта сылдьар уолаттарбытыгар улуустааҕы общественнай штаб көҕүлээһининэн араас хайысхалаах көмө оҥоһуллар. Бу күннэргэ биллэриллибит Харысхал сетка акцияҕа нэһилиэктэр, тэрилтэлэр, түмсүүлэр көхтөөхтүк кытталлар. Анал дьайыыга сылдьыбыт уолаттар этиилэринэн барыта хабы таҥас синтетиката суох буолуохтаах диэтилэр, онно сайыҥҥы дьүһүн буолуохтаах, олох күөх диэбиттэрэ. Биһи була кэргэттэр, ийэлэр буоламмыт бу акцияҕа Харысхал сетка акцияҕа кыттыһаммыт уонча миэтэрэни бэлэмнээтибит. Кинилэр буоллаҕына, били оборудованиеларын, блиндажтарын иһин харыстаарылар, бэйэлэрин хаххаланаарлар тутталлар. Алдааны түмсүү өрүү маннык хамсааһыны биир бастакынан өйүүр. Олус эппиэтинэстээх үлэ, онон бары ирдэбили тутуһан ис сүрэхтэн оҥордубут дииллэр. Батсаап нөҥүө элбэх тугу үөрэттибит уонна үөрэтэн бараммыт саамай сөбүгэр тохтообуппут Изабелла Иннокентьевна Лякова ыйыыта-кэрдиитэ, кини батсааба сүрүн оруолу оонньоото биһи баайарбытыгар. Бу оҥорбуппут биһи оҕолорбутугар көмөлөһүө диэммит ис сүрэхтэн бары ылынаммыт, киэһэ үлэ чааһын кэнниттэн киэһэ хойукка дылы, сорох күн уоҥҥа дылы, тоҕуска дылы оннук дьэ бүтэрдибит. Биһиги буолна бу акция эрэ буолбатах, өссө хаста акция буола турар, ол курдук Артыга хатыы акция, онотон өссө Наташа диэн акция баар ити Наташа массыынаны бүрүйэр тугунан тепловизортан харысханар эмиэ акцияны биллэрбиппит биһи улууска. Ол игин барыта бу бэс ыйыгар Таатта делегацията эмиэ бу анал байыаннай дьайыы буолар сиригэр барыахтаах, барара былааннанар, ол онно ыытаары бэлэмниэйдьэбит. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ дииллэринии бары түмсэн, уолаттарбытыгар күүс-көмө буолар, бөҕөх санааны иҥэрэр харысхал акцияҕа кыттыһарга ыҥырабыт. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.